Televidentenan, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ei atrobe pa nos papia di kultura. Nos tin atrobe un enkuentro kultural. E siman aki nos ta tin diferente programa, tantu esnan korespondiente na e siman aki komo programanan ku nos a pregrabá tambe ku tin di aber ku kultura i pa nos esei ta un satisfakshon masha masha grandi. Dikon? Na Kòrsou nos ta sigui mantené e filosofia ku nos mester fomentá mas aktividatnan kultural. Aktividatnan kultural ku ta permití nos siña konosé nos kultura i ku ta siña konosé nos kultura general, kultura di tur otro pais, di tur otro estilo, di tur otro, pasobra tin diferente tereno kultural. I por ehèmpel nos a papia na inisio di e siman aki di di un evento ku ku ta keda organisá pa nos amigo Tony Alaví huntu ku señor Omar van der Dijs ku ta Cork and Forks i nos a papia di kultura gastronómiko tanto lokal komo djafó. Nos a papia ku señor Donny Moron tambe nos a papia riba e deseo di un orkesta sinfóniko hubenil pa Kòrsou. I awe nos tin huntu ku nos un invitado ku nos a yega di kombersá kuné den pasado Tambe riba kultura, pero e ta un persona ku ta misi ku kultura di un manera masha variá, pasobra den su aktividatnan e tin kontakto ku ku diferente tipo di artista, ku diferente tipo di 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 motivashonnan kultural, plástiko, folklor, musikal, etsetera, etsetera. Pero e e motibo ku nos a topa awe Ta pa nos papia di un evento tambe ku lo bai tuma luga e próksimo fin di siman, pero e ta sona mi hopi, hopi, mi sa, mi tin hopi kuriosidat pa nos, pa nos wak de ke se trata, aunke mi a mira algun promoshon riba internet, etsetera, pero e yama Kosecha Kultural. Nos invitado awe, Michelle Russel Capriles, i nos ta bai kombersá kuné riba e evento di Landhuis Bloemhof ku ta keda organisá e weekend benidero. Michelle, bon nochi, bon bini, danki pa ta ei atrobe. Un placer pa ta aki Herman, bon nochi Kòrsou, dushi pa ta aki. Laga mi kuminsá pa hasi un korekshon chikitu. E evento ta tuma lugá na Landhuis Bloemhof, pero e organisadó ta Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied, Fondo Cultural Prins Bernhard pa Region Caribe. Primeramente, laga nos papia un tiki di e konsepto di e kosecha kultural. Kiko evento ta kome i bebe? Ok, laga mi kuminsá pa bisa ku manera mi a splika awor ei ta Prins Bernhard Cultuurfonds ta hasi ta organisá e evento. Básikamente nos a yega na un un nivel awor aki despues di 64 aña ku nos tin ta hasiendo e trabou aki, dunando supsidio na na diferente área di kultura den nos komunidat riba tur seis isla. Nos a yega na e momento kaminda nos no tin sufisiente fondo mas. Nos, laga nos bisa, tin muchu, tin muchu bon proyekto riba, riba den nos komunidatnan ku no ta hañando finansiamentu, ku no ta hañando fondo i nos lo ke keda, nos ke, nos lo ke rekoudá fondo pa nos por yuda mas. Esei ta, tabata e pensamentu, pero mi no por bai bai pidi hende fondo si mi no por mustra kiko mi ta hasi. Anto einan e idea a nanse pa nos bini ku un evento ku ta showcase loke nos a produsí, loke nos a sostené atraves di añanan. Anto e ora e nòmber Kosecha Kultural ta kai aden, loke nos a kosechá despues di kasi 65 aña di sosten na e komunidatnan aki. Dus loke bo ta bai haña durante dos dia i nos ta komo nos sa ku ta un weekend ku ta hopi drùk, mayoria kos ta riba djabièrnè djasabra, nos a skohe pa djasabra djadumingu pa hende por haña e skoho pa bin djadumingu si nan no a logra bin djasabra. Pero básikamente 55 diferente grupo ta partisipando, tur ta partisipá sin gastu, ke men Nan ta hasié gratuitamente pa pa nos ku a yuda nan tantu tempu i huntu nos ta bai presentá kiko komunidat di Kòrsou primordialmente pero tambe un pida Aruba, Boneiru ku Sint Maarten tin di ofresé. Den esei nos ta bai tin manera bo a bisa awor un arte plástiko. IBB ku ta Instituto Buena Bista ku ta un di e gruponan ku nos ta gusta sostené ta bai trese un parte di arte plástiko. Ta bai tin un área kaminda tin storytelling, kaminda hende ku ta pashoná riba un sierto tópiko, tin bia ta un kuenta, tin bia ta un. Un, laga nos bisa un shon ku ta papia di arkitektura òf un shon ku ta papia di arkeologia ta bin konta kiko e tin den su su pa kita su pashon. Pero ta bai tin tambe un área pa mucha kaminda gruponan manera laga mi wak Green Kids, Tinker Shop huntu ku Curaçao Kindermuseum, nan tres huntu ta bai trese un kantidat di aktividat pa mucha. Den esei tambe bo tin un grupo manera un koro di Ana Alse ta bin di muchanan ta bin kanta den e área ei. To asina nos a krea diferente área riba e tereno pa bo por haña un pida sabor. Nan no ta bai ta laga nos bisa un un mayoria di e presentashonnan ta dje sinku 20 minüt. Ora bo drenta bo ta haña un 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 mapa di espasio i bo ta haña un skema di kiko tur ta tuma lugá. Si bo a bin trempan, laga nos bisa bo a bin e evento djasabra ta di sinkor pa djesunor, si bo a bin trempan bo por wak mayor parti di e programa te ku ochor, bo por wak tur kos, anto ochor nan ta start di nobo. Si bo a pèrdè un pida einan bo por bo por kapt'é atrobe ochor mitar di nuebe. Loke sí no ta ripití ta e e show final, ku ta bira un show di Randal Corsen huntu ku su banda, i esei ta bai bira algu spesial. I esei ta riba djasabra o djadumingu? Tur dos dia. Ah, tur dos dia. Tur dos dia. Oke, oke, oke. Djadumingu nos ta nos ta habrí di sinku or te ku nuebe or. Mester tene kuenta ku siguiente dia ta un dia di trabou, pero e mesun tipo di programashon ta tuma lugá. I atrobe ta un tiki aki, un tiki ayá. Den sala di Bloemhof por ehèmpel nos tin arte plástiko na muraya, pero nos a skohe pa laga tur e hóbennan ku nos ta yuda lès di violin, lès di piano, lès di flùit, e muchanan ei ta bai presentá den e salon ku ta un área un tiki mas, laga nos bisa, chikitu, kaminda no no ta no ta bai tin masha hopi hendenan dilanti pa nan spanta. Pero den esei tin un grupo di tango ta kana pasa baliando den salon. Si bo kana bai patras kaminda tin e pos, einan ta bai tin un, nos ta yama un urban hood. Ei tras nan ta bai tin un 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 kos mas pa teenagers, laga nos bisa, pero ami mes ta loke gana pa drenta den. Ta bai tin DJ, ta bai tin rappers ta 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 kanta i i i toka ei trasnan. I nos ta bin ku un konsepto úniko ku yama un silent disco. Ke men mientras e e shon aki ta toka, bo ta haña un headphone i bo por balia segun bo ke. Ke men imaginá bo ora bo ta kana yega ei tras, sèt di hende ta baliando pero bo no ta tende nada. Anto mas leu ainda, nos ta bai tin dos kanal ke men bo por skohe di dos diferente tipo di músika ke men e kos ta bai mustra un tiki straño, pero esei ta e parti kos. Nos ke mustra ku e parti aki tambe ta parti di nos kultura. Sigui kana un poko mas, bo ta yega na un área boi palu kaminda nos tin por ehèmpel tambú, nos tin grupo di apiaseri ku ta muzik, laga nos bisa trio, ounke esaki ta un trio di shete segun mi nan ta, bou di guia di Alan Chatlein, nan ta bai toka i nos tin Etty Toppenberg ta biniendo for di Aruba. Yes, ta bon. Bo konosé? Sí, klaro. Bu hendenan ku sa ken Etty ta. Bon, hoy en dia Etty ta toka Tur djabièrnè na Djispie's Place ku ta na final di Kaya Grandi den Aruba. Tur djabièrnè ta toka e bounan. For di kuator djatardi tin hende ta yega pone nan stul. Un baliamentu, wapamentu den kaya, un kos úniko. Tremendo. Nos a Ademas pidi. e ta e ta un entertainer fabuloso, no Fabuloso, solamente como músico exactamente. pero su su presentacion ta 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 cautiva e I atencion di hende i sigur. nos a pidié pa e bin cu un repertoire cu ta representa e otro islanan tambe un poco, ke no Aruba so, e ta gu e e tin hopi muziek di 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 Boneiru tambe, Sí, pero e ta bay sí, toca sí. algo di Isla Riba tambe pa nos haña e ambiente ke men laga nos bisa entre tambú Ku ku e e e e trio ku Etty einan ta bira un dansvloer boi palo. Hopi bon. Bo ta sigui kana bai nos tin kaminda Herman van Bergen ta trahando e katedral di di Sumpiña. Esei ta bira un stage atrobe pa diferente grupo, gruponan di teater, gruponan di di baile, gruponan, tur tres baletschool di Kòrsou ta partisipá por ehèmpel, pero tambe tin grupo di un grupo ku yama Drazans ku ta un grupo di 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 teater hulandes tambe ta partisipá. Mas leu den mondi patras ei nos ta bai tin un teater di pelicula caminda continuamente tin diferente cine ta toca. Einan tambe bo por haña bo headphone pa e muziek cu tin den bario no stroba bo cu bo por sinta wak un cine. Y un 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 e laga nos bisa e programacion cu nos a haci ta un un programacion cu ta tene cuenta cu tur seis isla. Tin por ehempel un cine cu yama Casita cu ta tocante e casnan di di esclabo na Boneiru. Tin un cine cu yama Pan Man cu ta tocante un un tocador di steel pan na Sint Maarten, pero tambe un cine cu yama The Lady Sings Tambú cu ta over di Izaline Calister. Asina nos tin un musical ta bini di Aruba cu ta Abo So, cu ta un tiki laga nos bisa historia di West Side Story, pero basa riba musica di Padu del Caribe. Anto asina nos a scohe pa kombiná un kantidat di kos ku ta mustra kiko ta e tipo di proyektonan ku nos ta sostené. Riba e stage grandi ku ta bai ta mas dilanti di di Santa Rosaweg dies, einan nos ta bai nos ta yama esei e stage Tamarijn. Riba Tamarijn stage nos ta bai tini, si mi ta kòrda for di mi kabes, nos tin Dennis Aalse komo ku su ku su orkesta hubenil. Dos bia. Un bia nan ta toka un repertoir di músika, laga nos bisa, kontemporáneo i un bia nan ta hasi algu di músika klásiko. Nos tin serenada i nos tin Dance Alse ku su big band i nos tin Randal Corsen ku su big band. Ke men ta un programashon Unico ta bai tini, mi ta tin gana di mustra bo e programa pe ta binti pagina largo, dus mi ta kere ke ta yuda, pero ta bai tin varios diferente kos na kaminda, mi ta djis draai wak, mi nos tin por ehempel un Crisens Correa, tantu den e parti di storytelling kaminda ta trese poema, komo riba stage na katedral. Kaminda ta trese un programashon di su kantikanan. Nos tin varios DJ's, nos tin dos sirko ta partisipá, ku tambe ta bai tin. Pero ta un programa grandísimo, E ta un programa, p'esei mi ta bisa, e ta un programa ku mi mes ora, mi tin lunas ta organisá e kos aki, pero mi no tabata enkargá ku e programashon. Ku ora mi a wak e programashon, mi di, pero shonnan. Ta un kos serio boso tin aki. 55 grupo ta partisipando, German. Tremendo, tremendo. E, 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 e manera pa partisipá, Michelle, pa si akaso, pasobra mi sa ku tin bia tin hende ku tin ku kita bai òf loke sea, òf hende ku a sintonisá nos un tiki lat. Importante sa, ta pa sa, pa bosnan sa ku e ta tuma lugá E weekend aki, djasabra ku djadumingu. Awo, djasabra ki ora e ta kuminsá? E ta kuminsá sinkor djatardi te ku djesunor djanochi. Djadumingu e ta di sinkor pa nuebor. Kachi pa ambos anochi ta 25 florin. Muchanan bou di 12 aña ta paga 12,50. Por kachinan ta optenibel riba nos via Facebook riba i online, pero tambe na Mas Jazz Café, Bruna, Mensing, Landhuis Bloemhof y sigur mi un lugar mas cu mi ta lubidando awor aki. Bon, pero ya bosan tres sikiera cu bosan por bosan por wak karchi y y y atrobe manera Michelle a bisa fo'i cuminsamentu loke nos ke pa bosan tene cuenta cune cu e aporte Ta pa crea fondo pa sigui yuda den e proyectonan cultural. Laga mi ta honesto, e 25 eldo no ta bay cubri hopi, e ta bay cubri nos gastonan. Ora ta 55 grupo ta participa, tin hopi logistica envolvi, hopi stage, hopi sound, tur tipo di cos cu ta bin acerca. Por cierto, un Massive ta yudando nos tremendamente, MCB ta yudando nos tremendamente cu loke ta e parti di promocion. Asina nos ta nos a haña algun ayudo. Pero bo mes sa ku na e momento aki ta difísil haña fondo na Kòrsou, spesial konekshon ku ku loke a pasa na Isla Riba. Hopi hende a duna mas ku nan ta ke e aña aki. Dus mi no ta verwagt ku for di e 25 heldu ku hende ta paga pa drenta, pa kual nan ta haña un programashon sigur sigur kere mi bale la pena. Mi nos no ta verwagt ku einan nos ta bai hasi, nos ta bai gana masha plaka. Pero mientras bo t'ei nos ta bai bisa bo si bo ta gusta loke bo ta wak, Tin un oportunidat pa bo hasi un donashon serka nos. Tin un oportunidat pa bo duna nos 10 euro pa luna pa sostené e trabou ku nos ta hasi. Por ta bo n' tin awor aki, bo ke mi yama bo na yanüari, tambe ta bon. Esei ta e trabou ku nos ta bai hasi, mi ta primintí ku nos bo n' ta bai sinti ku ta di tur banda, tur hende ta trèk na bo. Pero nos lo pidi bo, si bo ta gusta loke bo ta mira i bo ke yuda sostené tipo di kos aki, nos ta e kaminda adekuá pa bo yuda. So nos tin hopi eksperensia riba e No tereno solamente aki. Eksperensia, bo tin un trayektoria di a demostrá ku loke bo ta para su tras ta kos ku realmente ta bon organisá, artistanan ku tin un prestashon responsabel pa loke nan ta haya. Paso, nan awendia, mi tin ku bisa, ku na Kòrsou konstantemente a bira un pedimentu tur kaminda for di kos di mas chikitu ku bo ta haña den parkeerplaats di tur supermarket, te kos di mas grandi di kartanan ku bo ta haña bo tin bia ku sifranan astronómiko di un kos ku bo no ta mira di unda un kos asina por sali, absurdo. Pero difísil pa mira resultado. Anto, mi ta gosa loke Michelle a bisa na kuminsamentu, ku kisas esaki ta un bon oportunidat pa bo por mira e fruta di loke realmente hopi di bo a aportá i e fondo mes a aportá pa duna e artistanan e oportunidat di impulsá un proyekto. Nos a papia, kasualmente, den diferente programanan resiente, riba e nesesidat ku nos tin di fortifiká e base. Sí, e base kultural di nos komunidat. Nos ta mas pober den promoshon di nos kultura i e konosementu, nos muchanan ta krese hopi bia isolá di loke ta realmente kultura general, di un muzik, por ehèmpel, klásiko. No tin hopi momento pa e topa e kultura. No. Ya fu, e papiando, por ehèmpel, di un muzik klásiko, e no tin hopi oportunidat pa topa ku aktividat di arte plástiko, di eskultura, di pintura. Dikon, pasobra, tin artista, tin intenshon di yuda i tin proyekto, pero falta un machine ku ta move realmente e interes di organisashon di eventonan, paso no tin sèn. I si no tin sèn, difísilmente e tipo di eventonan aki ta por keda organisá. Anto, p'esei, nos tin ku balorá loke e tipo di organisashon, manera esun ku Michelle ta representá, pero tambe un Landhuis Bloemhof tambe ku semper ta organisá eventonan i e lugá ta disponibel, e artistanan ku hopi biaha ta organisá eksposishon riba nan mes, òf ku nan ta motorisá e manera pa diferente artista topa otro i organisá un kos. Ami ta kere ku nos tin ku, en berdat, i nos komo medio di komunikashon, mester sera kabes pa di ki manera nos ta estimulá mas tantu e partisipashon di nos hendenan, spesialmente di nos hóben, di nos hóbennan, pero mi ta kere ku di henter poblashon di Kòrsou pa nos duna oido na tur e aktividatnan ku tin ku hopi bia bo ta bai un aktividat bo no ta haya e aktividat hopi bishitá, despues bo ta bisa ku na Kòrsou no tin nada. Tin mil i un kos ku tin bia nos no ta duna oido, kisas no ta di nos interes, pero spesialmente nos muchanan, nos yunan, laga nan sera konosí ku un mundu interesantísimo di kosnan ku nan no konosé. Esei ta parti di dje. Nos ta paga hopi bia hopi plaka pa nos bai wak un artista djafó presentá na Kòrsou. Lubidando kuantu kos bunita nos mes islanan tin di ofresé. E ta mi ke men unda bo ta bai haña un programa dje variá aki pa 25 euro. Anto, kos ku bo ta haña fásil. Nos a tene e preis mas abou posibel, paso nos ke pa hopi hende bini i mira kiko tin. Por ta no ta tur hende por aportá ku algu èkstra. Por tantu, drai bisa bo sa no, mi ta un boekhouder, mi tin èkstra sèn awor aki, pero por ta mi por yuda den un di bo gruponan. Tambe ta welcome. Por ta un otro ta drai bisa bo sa mi ta bon den ABC, lo mi tin gana di sirbi den direktiva di un di gruponan aki. Kua tin mester di mi ayudo? Nos por yuda ku esei. Ke men nos konosé nos gruponan i nos ta kere den kultura komo vehíkulo pa desaroyá un komunidat, un pueblo. I nos ta kere ku tin hopi mas oportunidat ku nos por yuda moldia e kaminda ku nos hendenan ta kana pa yega kaminda nan ke yega. Nos ta asombrá ku Ma nos ta haña, por ehèmpel, for di Hulanda 650 mil euro pa aña pa seis isla. Nada. Enta nada. Pero nada. Nos logra yuda 100 piko proyekto, entre 125 i 150 proyekto pa aña ku sean ei. Pues lo bo keda strañá kon e gruponan ei por hasi hopi ku poko plaka. Personanan ta kreativo i personanan ta pashoná riba loke nan ta hasi. Si, si, si. Anto, esei, komo nos tin eksperensia, tin Cha Tiger ei tambe, mi por bisa, tin vários Cha Tiger ei. Pero nos asina mira nan. I no testa e Cha Tiger. Tin bia mi ta drei bisa, bo sabi, no tin ku Cha Tiger. Pero bo ta, loke bo ta hasiendo ta bon. Ke men laga mi buska un manera pa mi yuda bo, ku mi no ta sinti ku b'a kue mi kabes bon. Anto nos ta trake, no ta pasombra, b'a hasi fout un bia por ta bo ta bin back serka nos. Bo por bin back, pero mi ta buska otro manera di traha ku bo. Pa mi no sinti ku un kos ta bayendo fout. Ke men asina nos ta siña kaminda pa kana i tin hopi organisashon, tin hopi negoshi, ku tin un tiki sèn sobrá pa komunidat, pero nan no sa ken nan duna. Pasombra simplemente nan no tin konekshon, nan no tin mekanismo pa kontrolá. Nos ta bai, nos ta bishitá, nos ta kontrolá, nos ta wak realmente nan a gasta sèn na kos ku nan a bisa nos nan ta gasta sèn ne. Tota esei ta loke nos ta bende. No solamente e hecho ku nos ta sostené un proyekto, pero ku nos sa ku nos ta hasi, nos ta konfiabel, nos ta pashoná riba loke nos ta hasi. I nos tin eksperensia den e. Es desir, Michelle, ku aparte ku boso ta manehá i administrá e montante ku Hulanda ta pone disponibel pa e parti ku ta toka Kòrsou, si, por ehèmpel, tin organisashon, kompania ku ta dispuesto di duna un aporte pa e keda invertí den kultura, nan por hasi via di boso, ke men nan ta duna boso, boso ta Mi tambe mas leu, nos ta willing pa diskutí ku kada persona kon pa usa nan sèn. Wak mi por bai hasi esei pa e 10 florin pa luna. Ku mi ta di un hende. Claro, claro. Pero si mi tin 20 hende ku ta duna mi 10 florin pa luna, ta mil, ta basta sèn mi ta, ta 2000 euro, 2400 euro mi ta pa aña nan. Ku ta yuda por ta pa un mucha ku tin talento, pero no tin oportunidat pa paga su lès di muzik, haña un manera pa bai tuma lès di piano, viool òf fluit òf trombon òf loke sea. Pero banda di esei, si tin un kompania ku ta bisa, "Bo sa kiko, mi tin 10 mil euro disponibel tur aña i lo mi ke yuda ABC," nos ta willing i nos tin mekanismonan pa nos sinta ku e bisa, "Bo sa kiko, nos ta bai lanta un fondo bou di nos paraplu ku yama XYZ, si, bo nòmber di bo negoshi, ku tur aña ta duna tres beka pa tal kos. Òf tur aña ta duna un aporte pa ABC. Tur aña ta kumpra instrumento nobo pa músikonan ku no por afford di paga." Dependé, mi ta bezig awor aki, por ehèmpel, ku un, nos ta spera di anunsiá na novèmber, ku un meneer na Aruba, ku a duna nos un bon montante, netamente pa duna ayudo pa yuda desaroyá talento musikal di un sierto nivel, hóben. Ke men, nos ta bezig ta atendé kuné awor aki kiko e reglamento tambe ta pa ku esaki, di forma nos ta buska mas hende pa bin bira parti di nos organisashon, ku ta yuda nos manehá esei. Pues klaro, nos no, nos bisa nos sekretariado ta na Kòrsou, no na Aruba, pero nos tin sinku miembro na Aruba ku ta yuda nos ku e proseso. Nos tin un fondo, i esei ta un kos ku mi tin gana di bisa, nos tin un fondo ku ta ketu bai antiano. Nos ta yama nos mes Caribisch Gebied hoy en dia, Dutch Caribbean, loke bo ke yam'é, pero dia Aruba sali na 1986 for di konstelashon antiano, dentro di nos fondo nos a skohe pa keda huntu. Ora 10, 10, 10 a bini, nos a bolbe wak otro bisa, "No, nos ta keda huntu." So nos ta konvensí ku nos por siña di otro, ku nos por krese huntu i ku nos ta famia di otro. Kultura ta keda mara nos na otro. Definitivamente. Loke sea polítikonan bisa ta un otro historia. Kultura ta mara nos na otro i nos ta nos tin mas en komun ku nos tin den diferensia. Klaro ku si. E ta bèrdat, e ta bèrdat. No solamente e aspekto di muzik, por ehèmpel, pero historia i un kantidat di kos ku ademas ku e ta tene e organisashon huntu, mi ta kere ku ta mi ta bòlte i mi ta mir'el di otro un banda di kaya, mi ta kere ku e ta un manera pa estimulá ku di un forma òf otro nos mester keda uní di algun manera paso no ta posibel ku e pueblonan aki lo keda distansiá kompletamente pa desishonnan polítiko ya sea ku ta benefisioso si òf no, pero tin un rais di union entre e islanan aki, mi ta kere ku a traves di kultura mester tene nos uní na otro. Michelle, e parti por ehèmpel di di formashon no, mi a tende bo papia na diferente okashon di di lès, di muzik, di formashon. Ya, mi no sa si tin si tin si si bale la pena pa nos papia di porcentahe, di sifras. Mi no ta kere, no ta mi intenshon anto ku e pregunta, pero si pa nos sa te na unda nos ta kubriendo parti di un kos ku ta masha elemental. Pasobra importante ta ku nos ta garantisá pa futuro ku, por ehèmpel, nos patrimonio kultural, musikal, lo keda garantisá. Un kos ku tene mi preokupá, por ehèmpel, ta e echo, un preokupashon ku a nase na Boneiru i ora ku mi a yega Kòrsou, mi a haña ku e situashon ta un tiki ménos grave, pero e ta igual di preokupante. Por ehèmpel, instrumentnan manera un mandolin, ku ta klave den nos músika folklóriko, algun di nos manifestashonnan di musik lokal tin e mandolin komo un instrumento impresindibel. I tòg mi no ta sinti ku nos tin hopi hóben n'e momentonan akí ku por garantisá ku nos músika folklor lo keda, ya, persistí pa semper, paso si e instrumento no ta ei, dificilmente nos por mantene e ingrediente ei bibu den nos muziek. Ki bo ta kere ku of kuanto porcentahe mas o menos, un cifra proporcional, nos tin pa loke ta trata formacion di nos hobennan? No necesariamente, mi a pone mandolin como un ehempel, pero den e aspecto di formacion. Ma den mandolin ta nul coma nul. Sí, pa cuminsa. Pero wak, esei ta e parti interesante. Mas i mas nos ta bayendo den direkshon na krea e base mas definitivo, mas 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 fuerte, mas duradero. Hopi bia den pasado mi a mira ku nos ta nos tabata aportá na proyektonan ku ta lanta awor aki lòs despues, lanta awor aki lòs despues, òf despues dos tres aña e kos ta kaba na nada. Awor aki por ehèmpel tin un proyekto masha interesante ku a kabi start ku yama het leerorkest ku ta un konsepto hulandes. Por sierto ku Tania Kross ta e embahador di e proyekto aki. El a start na na e skol kaminda e mes a bai komo mucha ku yama Maria Auxiliadora den den Santa Maria. I nan a start ku henter e skol ei ta siñando músika. Ta haña chèns di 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 toka diferente tipo di di instrumento i huntu nan ta kreando un kuríkulo ku na Hulanda ta funshoná bon, nan ta bezig ta wak si mester adapt'é pa Kòrsou. E idea ta ku despues di esei bo ta ròle hib'é otro skolnan. Pakiko esaki ta bira asina interesante? Pasobra si e no ta parti di e kuríkulo di skol, e no ta alkansabel pa tur mucha. Si bo mester hasié i tin hopi grupo manera un Dennis Alse ku ta ku ta hasié despues di skol, tin un Doremi Doremi si si komo e yama Doremi school. Tin varios diferente programa ta tuma lugá. CCC klaro ku ta produsí masha hopi bon alumno. Tin un un Melody Makers ku ta parti di Sint Vicentius Harmonie ku tambe a kuminsá ku un grupo mas yòn. Tin e grupo di Politie Harmonie ku tambe tin un grupo di hóben ta yando lès. Pero e no ta alkansabel pa tur hende. Pasobra bo mester paga lèsgèld èkstra, bo mester paga e kontribushon mensual, bo mester kumpra bo mes instrumento hopi bia den e programanan aki i simplemente mayor parti di nos muchanan no tin e oportunidat ei, no tin e manera pa hasi esei. Ke men dor di hink'é den skol. Bo ta haña ku un kos asina ke tin chèns di floresé. Mi ta masha agradesido na schoolbestuur, den e kaso aki mi no sa kua di e schoolbestuurnan e ta, segun mi ta RK Schoolbestuur, ku a duna e oportunidat pa kuminsá den e skol aki. Pasobra mi ta kere un e kosnan ku ta ku ta masha importante ku hopi hende no sa, ta ku músika siña lesa noot i toka músika ta stimulá un parti den bo sesonan ku ta hasi bo mas kapas òf mas sabí, laga mi yam'é asina, den siensia. E ta e mesun parti di bo bo sesonan ku bo mester desaroyá pa bo por tin un abilidat mas altu den matemátika i den siensianan. Ya. Bon, e pida ei, Michelle, ta algo ku mi ke, nos tin ku kumpli ku algun mensahe. I mi ke pa ora ku nos bini bèk pa nos, pa nos papia un tiki di esei. Pasobra, mi a komentá den un programa anterior ku e video ku nos a mira poko dia pasá, sumamente lamentabel, di di poko hóben ku tabata kore den un outo tira pa loko, etcetera. Ami a bisa ku si e hóbennan aki tabata hóben ku lo a siña interpretá algun instrumento musikal, masha difísil pa nan lo a kai den loke nan a hasi. E ta práktikamente imposibel, segun mi. I ta p'esei hustamente e kontakto ku muzik ta hasi di un ser humano un persona kompletamente diferente. Esei ta kosnan ku bos bosnan mes por eksperimentá ora ku un hende ta un músiko, ki tipo di, ki sorto di hende e ta, kon su personalidat ta, ku diferensia di otro tipo di persona. Esei ta algo ku nos por estimulá den nos muchanan. Nos sigu kumpli ku algun anunsio ku permiso di nos invitado, Michelle Russel Capriles, i djis nos ta kontinuá ku mas. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mishon. Atencion Kòrsou, djasabra 25 di novèmber bo tin un sita den e sala di International School ku dos dje humoristanan mas grandi di ultimo tempunan. Emilio Lovera, un komediante di semper. Ken no ta kòrda Emilio Lovera ku su personahenan for di tempunan di Radio Rochela te na e momentonan aktual, un dje komediantenan mas madurá, mas eksperensiá, i Alejandro Riaño, un artista hóben ku huntu ku Emilio Lovera, nan dos mano a mano lo pone bo hari barika yen. Djasabra, dia 25 di novèmber, pa mitar di ocho di anochi den e sala di International School. Karchinan obtenibel na Mens Encaminada, na Ten Ten Grill and Bar Parera i tambe na www.ticketcaribbean.com. No lubida, bo tin un sita dia 25 di novèmber ku El Show del Humor Latino aki na Kòrsou. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi. Ku profeshonalismo i rèspèt. Señoran, nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou na nòmber di Auto City den kurason di Saliña, e miho choice, e miho deal pa miho auto. Un variedat di modelonan. Nos tin inkluso algun auto ainda di 2017 ku bosan por añele ku preisnan sumamente kumbeniente, ademas di tur e benefisionan ku un deal. ku Auto City ta nifiká. Ta p'esei nos a bisa e mihó deal. Pasobra Auto City tin un kantidat di benefisio ku ta bin for di benefisio ekstra ku fábrika ta duna ku ta keda tradusí den un benefisio ideal pa bosnan. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahaai, e lugá ideal pa bo hasi kompras, un ambiente dushi i produktonan fresku proveniente di e lugá kaminda relashon di preis, freskura i kalidat ta semper na bo fabor. Centrum Supermarket. I na nòmber tambe di Bon Preis Appliances ayá na Weto number seis. Kòrsou ata notisia, mas i mas artíkulo a yega Bon Preis pa hasi bo bida mas dushi. Kosnan pa kushina, pa bo biba bon i pa hasi e hende muhé mas bunita. Nos ta representá e marka famoso Challenger i nos ta challenge ku bo pa bo buta bo kushina lusi luluis luluis ku tur kos moderno i di kalidat. Unda? Na unda mas mishon? Na Weto number seis, na Bon Preis. E kas di biba bon. Shana i laga mi mostra bo loke Bon Preis tin pa nos awe. Un un dryer, un un sekador, sekador di kabei. Nan ta bisa na spañó, na ingles un dryer. Esaki ta pa e e hende muhé ku gusta tene su kabei bunita, e e hende muhé ku wak e ta kompletamente A Fácil pa traha kuné. Ya bosan tin boso propio kapsalon na kas. Hende muhé ku gusta drecha su kabei, sinta kómodo. A E ta un kos kompletamente profeshonal aki. E tin diferente temperatura pa seka e kabei. No solamente seka e kabei, pero drech'el nechi ku ku e ròls, no? E hende muhé ku gusta Mantené un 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 kabei bunita. Wel, esaki ta p'esei ora ku mi ta bisa, no, ku na Bon Preis nos tin kos pa tur okashon, wak, un kos fásil pa operá, fásil pa traha kuné, e ta lòk, ya, i bosan por bai kuné tur kaminda. E ta fásil, e ta liviano i e ta sumamente ekonómiko. Ta p'esei mi ta bisa, shunan, Tuma tempu i pasa na bon preis pasobra mesun kos ku esaki tin, tin di man tambe, tin manual, tin tur e e e artíkulonan ideal pa e hende muhé ku gusta hasi kabei i ku gusta lusi mas bunita. Pasobra nos tin tur kos pa hasi bo bida mas fásil, mas útil aya na Bon Preis Appliances na Weto number seis. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. Semper nos ta bisa cu e momento final shonan ta algo cu nos mester cusuma di papia di dje, papia riba dje, pasobra e ta algo cu ta forma parti di nos proceso di bida. E no ta un tabu mas cu nos tin miedo di papia di dje, ta algo mescos cu nos ta prepara hacimento di aña, recibimento, graduacion, casamento, bo tin cu prepara pa un cos cu ta bay sosode. Importante ta pa e no toma bo di sorpresa, pa e no kue bo kabes abou i tampoko si bo tin ku bai di un manera inesperá pa bo laga bo famia ku problemanan atras. Por lo tanto, tuma kontakto ku nos tim di El Señorial kaminda bo ta haña servisio ku profesionalismo i rèspèt i planifiká bo asuntunan na tempu. I na nòmber tambe di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sambil tin un itinerario di aktividatnan prepará espesialmente pa nos gosa di dje. Den e hanchinan di Sambil, den e main stage di Sambil, den den e den kada huki di Sambil, den tur e negoshinan di Sambil, den e restorantnan di Sambil, Tur, tur tin un entusiasmo diariamente pa duna bo un calidad di servicio. Semper nos ta programa actividadnan pa nos pasa dushi, no solamente pa bo bay haci bo compras cu e prijsnan conveniente di Sambil, pa bo bay disfruta di tur nos area gastronomico, pero tambe pa bo pasa dushi, paso esey ta e meta, pa bo bay chill den Sambil. Nos a continua cu nos invitado djawe, nos ta papiando cu Michelle Russell Capriles. Nos ta papiando di un evento masha great cu lo keda organisa e fin di siman benidero y caminda nos ke extende un invitacion pa bosan tur bay participa na Landhuis Bloemhof, e ta pa 25 florin so, e ta kuminsá sinku or di e tardi i e ta kaba djasabra Michelle djesun or. Djesun or di anochi. I djadumingu e ta kaba nuebe or di anochi. Juist. Es decir, ku bo tin tempu sufisiente i ta un programashon sumamente variá, lo bai tin tur sorto di ekspreshon kultural i lo bai tin tambe un aktuashon tantu di Dennis Alse ku su orkesta i tambe nos amigo Randall Corsen. Tur dos kausando furor den e último tempunan ku su estilo, kada un su estilo karakterístiko, pero ademas lo bai tin un kantidat di artistanan mas, lo bai tin masha hopi aktividat i nos a papiando di e e e promoshon ku nos mester hasi den nos famia, den nos bario, den nos entorno di amigunan pa nos fomentá e partisipashon di nos muchanan den e aspektonan kultural, pero muy espesialmente e parti, por ehèmpel, musikal. Nos a papia ku músika ta hasi un ser humano diferente. Awor Michelle a bisa ku e ta estimulá, e pida i mi no tabata sa di dje, ku e ta stimulá un parti di nos selebre, di nos sesonan, ku ta bai redundá den e aspekto di siensia, por ehèmpel. Ke men e ta e mesun selebre ta un kos masha kompliká, no? Anto e tin, si. Por sierto, nunka bo a ripará ku na Kòrsou, na Kòrsou, na mi tuma Kòrsou so ku tin masha hopi dòkter ku ta músiko. Berdad, bo tin rason, bo tin rason. Dokter Landaeta, dokter, si, si. Nan ta músiko, paso parse ku e ta e mesun parti di bo seso ku bo mester pa bo por pa bo por lesa i toka na mismo momento. Mi sa ta kon e ta funshoná, pero ma ma Sí, pero por ta masha bon. Pero bo sa awor riba papia over di e posibilidat, e konekshon entre kriminalidat i i no ta enbolbí ku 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 músika òf òf kultura. Esei tambe ta algu ku nos a bin mira. Hopi bia kultura. Si bo por toca un musica, un instrumento of bo por canta, pasobra acorda bo boca tambe por ta un instrumento of bo ta bo ta den baile of den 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 teatro, e ta duna bo un cierto sentido di di ke palabra ta autoestima, un sentido di bo ta mas sigur di bo mes, bo bo ta carga bo mes miho. Bo ta sinti bo mihó i ora bo tin tur e kosnan difisilmente bo ta bai pensa riba un kaminda ku ta kompletamente diferente, ku ta for di sla, ku ta ku ta ilegal. Bo ta bo ta haña un otro laga nos bisa ambiente pa bo por pa bo por desaroyá i eigentlik floresé den dje. Tot esei ta loke nos ta purba sostené, ku tin e tipo, ku e gruponan ku ta bezig den e den den ramo kultural i tambe por sierto di naturalesa, hopi bia nos ta dubidá ku nos ta hasi hopi kos den ramo di naturalesa tambe, ku e e e pa nan yuda nan pa nan por duna e hogar ei na e muchanan aki ku si nan a keda kas por ta lo a kai den un un situashon un tiki penoso. I i e ora e grupo di teatro òf e grupo di muzik òf loke sea ta bira parti di nan nan ya nan sistema di sosten. Si, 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 si. E ta e ta un benefisio multiple, no? Independientemente ku tin e faktor ku Michelle a kaba di menshoná, e ta traha ku bo personalidat, ku bo selebre, pero ademas e ta duna bo kos di hasi. Bo tin un motibu pa keda kas, pasobra ora ku bo ta biba un instrument, no, bo ta tum'el ku pashon, ku riba esei bo ke ta henter ora, bo no ke bai hasi nada otro. Di otro un banda, e ta duna bo un partisipashon den komunidat pasobra bo ta sera konosí ku mas hende, difisilmente bo ta toka un instrumento pa bo mes, bo ta toka pa hende, bo ta toka ku hende, bo ta forma parti di un grupo, bo ta bai na eventonan sosial. I di otro un banda e por ta un kos pa yuda bo mes mantené finansieramente bo nesesidatnan, pasobra bo ta toka i bo ta haña un rekompensa. I niun hende no por kita efi bo. Ta di beta. Ta bo talento ta di beta. Por sierto esei ta kòrda mi, un otro manera ku un hende lo por lo por sostené trabounan ku nos ta hasi, abo un di ku mi bo tin un gitara ku bo no sa toka. Exacto. Mi por haña un mucha ku mester di un gitara pa toka. Claro. De lastre un señora yama mi, por sierto mi siña me bek, ke tin un piano pa mi. Si mi sa di niun hende ku mester di un piano, ku un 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 grupo ku lo ta ku e por benefisiá. Nos a haña de lastre aki dos viool, violin, pero. di marka, di taya, mi ke men kosnan fenomenal. I nos ta nos tin dos hóben, tur dos teenagers ku ta toka na nivel ku nan ta kla pa bai konservatorio. I nos ta spera awor aki di duna nan e e e violinnan aki pa nan por yega e nivel mas haltu ei. Pasobra ta poko instrumento tremendo nan ta. Ke men asina nan ta senso mester duna nos. Tin bia ta un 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 edifisio, un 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 instrumento, un loke sea, nos ta sòru pa e yega kaminda esnan den nesesidat por hasi uso di dje. Òf nan a òf nan a bai un instrumento mas mihó pasobra nan a gradua. Esun bieu por bai pa un hóben ku ke kuminsá. Anto loke nos ta hasi hopi bia ta ku nos ta keda sigui e mucha. Si na kaminda e disidí, Ai tòg e kokin ta pa mi, nos ta bisa bis'é duna nos e instrumento bèk, e ta bai pa siguiente. Anto di e forma ei nos ta sòru pa e poko sèn ku nos tini tòg rindi, pa e yega, e duna te sigui duna. Tin bia e kondishon di un dekater nei ta, nos a duna bo instrumento aki, Dia abo no mester dje mas, por fabor, pas'é pa un siguiente. Tremendo, tremendo, tremendo. Nos a tuma nota tambe, shonnan, ku den nos komunidat tin masha hopi hende ku deseo di koperá. Buska instansianan ku tin mester di voluntario, paso tin hopi hende ku tin tempu liber, ke si den e kaso aki, por ehèmpel, mi no sa si atraves di e organisashon di Michelle tin mester di voluntario, pero mi ta probechá ku nos ta papiando di e kos aki paso ta kosnan ku hopi bia nos falta orientashon, falta un liderazgo di bisa bo sa kiko, laga nos krea un grupo di hende ku por yuda den e organisashonnan di hoben, den e organisashonnan, paso por ehèmpel ami ta un persona ku ta pensa ku nos deporte ta biba a base di voluntario. Si nos no ta tin e kantidat di voluntario ku nos tin riba tereno di deporte, lubida ku nos ta tin e nivel di deporte ku Kòrsou tin. Awor riba e parti kultural tambe kisas nos tin tempu liber, tin masha hopi organisashon ku na nivel kultural mester di hende pa yuda fomentá e aktividatnan, organisá aktividat den e muchanan. Anto esei ta un kos ku mi ta kere nos tur tin ku duna un man i kada un na su manera. Mi ta poniendo mi programa disponibel pa kada kos ku tin ku tin di haber ku kultura, esaki por sirbi komo un vehíkulo promoshonal, komo un vehíkulo di estímulo. Pero kada un di bosnan ku tin algu, un granito, e ta yuda. Sigur, sigur. Den nos kaso, a nos bisa nos mes no mester di boluntario na e momentunan aki. Nos tin un gran kantidat di hende ta yudando nos. Pero si tin un hende ku no sa unda e bai, e por bin serka nos, nos ta purba haña wak kiko su su interesnan ta i dirigí. Si ta un hende ku ta bisa bo sa mi tin tantu ora disponibel pero kada bes mi ke hasi otro kos, ami lo rekomendá por ehèmpel un Curaçao Cares ku ta un organisashon hóben pero sumamente dinámiko, ta Lisa Yee de Went ku David D. Silié, ta esnan ku ta organisá Cura Dut tur aña. Nan ta tremendo, nan tambe tin bon bista unda tin mester di boluntario regularmente. Dus ami lo bisa nos i mi no ta kere den si un otro grupo ta haciendo un cos masha bon mes pa mi tambe bai haci mesun cos. Laga nos laga nos cada un concentra riba loke nos ta haciendo pero ya si si ta awor aki ta riba mi nan ta corda nan ke tuma contacto cu nos por fabor Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied pone nos riba riba Website pbccaribbean dot com, nos tin nos Facebook, nos tin kantoor, por yama nos semper na 767 1584 i nos nos ta wak kiko nos por yuda yuda kuné gustosamente pasobra nos t'ei pa pa yuda riba tur seis isla riba tereno kultural i di naturalesa. Awe nos no papia masha di naturalesa Pero naturalesa tambe ta un parti ku nos ta. Bosnan ta kubri. Nos ta kubri. Wel, nos ta, nos tin espasio pa un próksimo programa, basá riba e parti naturalesa. Semper! Michelle, promé ku nos sera, no, mi ke pa nos konkluí nos programa ku e detayenan di e evento, pa esnan ku a sintonisá nos un tiki lat, pa nos ratifiká e invitashon pa e wikènt benidero. Pero mi no ke despedí sin papia un tiki di e e Algo ku nos a kombersá hopi tempu pasá den nos programa ku tin di aber ku algo ku segun mi abo mes ta praktiká ku ta e desaroyo di obranan di arte ku material di resiklahe. Ami ta kere ku ta un dje kosnan ku tin tambe un efekto dobel, pasobra ta e uso di material ku hopi bia ta bira kontaminante, e ta ser husá den den en bes di bai polushoná e ta e ta keda eksponé den obranan di arte. Tin un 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 desaroyo na Kòrsou ku ta ku ta guiando por ehèmpel hóbennan pa bai den e direkshon ei? Mi ta kontento ku bo ta puntra. Sí, i durante e evento e nos ta bai pidi nos hóbennan krea un obra di arte ku material resiklá. E tres gruponan ku mi a menshoná anterior anteriormente ku ta Green Kids, Tinker Shop ku Curaçao Kindermuseum, nan tres huntu a bin ku e idea pa krea un obra di arte grandi huntu. Tinker Shop ta traha primordialmente ku aparato elektróniko, computer, tipo di kos i nan ta saka nan fe otro ku nan muchanan, ke nan ta bai usa piesa di e tipo di materialnan pa krea nan parti di e e obra. E grupo di di Kindermuseum ta bai usa material ku di di huguetenan i e grupo di Green Kids ku ta un grupo ku ta ta traha masha nan tin un curriculo completo na scolnan ta un proyecto cu nos a sostene awor aki nos di tres aña cu nos ta sostene nan nan tin un curriculo pa reciclahe pa reduci pa usa di nobo ke men reduci reusa y recicla tur loke ta materialnan foral plastic pero tambe glas tur tipo di cos. Nan a kuminsá ku un proyekto piloto na skolnan ku a resultá masha masha bon. Nan a krea material. Nan a bai e siguiente aña pa mas skol. E di tres aña awor aki nan a nan a kuminsá traha riba un programa kaminda nan a desaroyá un kuríkulo pa train e maestronan ku ta hañando lès awor aki na Universidat di Kòrsou pa nan por tuma esaki komo parti di nan kuríkulo na skol ora nan yega. Enton nan tin vários nivel for di skol lushi te ku skol funderend onderwijs, manera nos ta yama esei. Enseñansa di fundeshi. Eksaktamente, danki. Ku nos ta yuda sostené e desaroyo di e kuríkulo pa duna e hóbennan aki lès pa ora nan bai duna lès na skol. Great, great. Michelle, pa nos konkluí e Evento. evento, e e detayenan pa nos televidentenan ku a sintonisá nos un tiki lat. Ok. Ta bai ta e wikènt aki, djasabra kuater di novèmber di sinkor te ku djesonor i djadumingu di sinku di novèmber di sinkor te ku nuebor. E evento ta tuma lugá na Landhuis Bloemhof, Santa Rosaweg number seis. Por parkeer den tur e parkeerplaatsnan ku tin alrededor ei. Nos tin bus ta kore bai bini. Nos lo anunsiá presis kua di e parkeerplaatsnan pronto, pero nos tin bus ta kore bai bin i nos ta bai tin seguridat na outonan tambe. E idea ta ku bo por kumpra un karchi sea online òf bo por kumpra karchi na Bruna, na Mensings, na Miles Jazz Café i na Landhuis Bloemhof. 25 heldu pa entrada, si bo bin djasabra òf djadumingu ta keda 25 heldu, 55 grupo ta partisipando riba tur tereno di kultura i naturalesa, arte, baile, músika, pa tur edat. Nos tin grupo òf nos tin un área spesífikamente pa mucha, muchanan bou di diesdos aña ta paga diesdos sinkuenta i nos tin un área spesífikamente pa hóbennan mas urban laga nos bisa, hopi ku e kome, hopi ku e bebe, manera no por keda sin tin na Kòrsou, pero nos ta garantisá bo ku lo tin Varios kos ku lo bo keda boka bri babuká entusiasmá kuné. Tremendo. Michelle masha masha danki. Nos ta apresiá bo bishita i nos ta apresiá e trabou ku bosan ta hasiendo pa komunidat di Kòrsou. Nos ta kere ku nos mester mas di e tipo di eventonan aki, mas di e tipo di hendenan aki ku ta trahando pa nos hiba Kòrsou te kaminda ku nos ke pa e ta pa hasiele. e lugá ideal riba e mundu akí. Un danki na Michelle Russo Capriles, na henter e crew ku ta trahando huntu kuné i un danki spesial na bosnan tambe pa e sintonia i invitashon pa nos próksimo programa pa nos bolbe topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou, un felis anochi. Tele Curaçao.